Club Junta, Presidenti wa Africa. osauka woyamba kuno ku Malawi lero pa 1 Juni 2026 ena nkumati kodi inu a DC kodi lero masa ndi siku lanu lobadwa limodzi ndi m'bale wanu twin brother wanu Philip nanga mukutulusiranji maaudio malamo kuti muzinjoya ndikumakuwuzani amalawi kunena kuti ndiye president osaukayo wa anthu osauka anthu ake ndikukhala inuyo amalawi ndipo ine siningapume khaya kuti ati lero ndi siku langa lobadwa limodzi ndi Philip palibe chifukwa chokuti ndikalephere kukupasani the DC ine moyo wanga uli pa inu ndipo popanda inu DC iyo kulibe ndipo birthday ya lero dedication ikupita kwa inu nonse ndikuichita dedicate kwa inu nonse anthu osauka amene mmakhala mu dziko lanu koma movutikira kwambiri dziko limene likukondera kuwakondera anthu olemera kuwakondera anthu obwera inuyo kumakhala mulibe m'mavuto ndimamva chisoni ndipo ineyo ndizakhala nanu pa mavuto komanso pa mtendere ndi chifukwa chake lero ndaliona kuti si siku langa lopuma ayi ndi siku limene ine ndiyenera ndikhale nanu amalawi kupatula kuti ndinayenera kuti ndizinjoya ndikhale ndi family ayi amalawi muli pa mavuto ndipo sizikuyenera kuti tikhalenso ndi holiday chifukwa cha birthday aine lero ndisanapite kukupasani ma updates azonse nkhani zimene ndakhala ndikubweresa wiki yatha kuchokera za mwenye uja wakhala akuzunza amalawi kulimbi ku adimaki uko tikana kuti kumudi ku 104 kodi nkhani zake zili pati amalawi mwakhala mukuimba mafoni kodi za mwenye uja zili pati nanga za ku immigration operation bweza ndrama zanga kodi zimene zijazo zili pati ndisana paseni ma update amwenye komanso ndisana kupasireni nkhani za operation bweza ndrama zanga ndikufuna ndiyalirire apolisi akumakanjira amene adaotcheredwa nyumba zawo mpaka lerodo apolisi amene aja adakavutikabe kuchokera pa 22 December 2024 inu mukuziwa kuti nthawi imene jayo MCP nkafuna kuti atibe atenge boma kachiwiri ambati paja boma ndi lomweli ndipo apolisi amene ajawo ataotcheredwa nyumba zawo azikazi awo ananyamuka kupita mmakwawo ali m'mizimu anakasiya mmakwawo koma apolisi onse aja chikhalire kuti anthu 22 anagwidwa ndipo sanayimbidwe milandu anakabwezedwa kumango chikuboma ziwani kunena kuti apolisi onse amene ali ma victims ootcheredwa nyumba zawo adakalibe kumakanjira kumakhala ndi anthu amene ali adani awo pa station pompo dera lomwero izi zikuyika chiopsezo pa miyoyo ya apolisi koditu apolisi aja kupatula kuti amakhala ndi mfuti komanso amachitidwa trend anthu amene ajawo ndi anthu ali ndi umoyo wawo wina apart from the job that they are doing tikanakupemphani inu achena akuluakulu aku area 30 mukanaganizira kutumizapo ndithu management yanu muitumize timu ina ya apolisi paja mukuziwa kuti nthawi ino ndi nthawi ya matransfer paja apolisi twamangopangidwa transfer nthawi ina iliyonse boma likasintha kodi awa bwanji simukuwasintha awawa akumakanjirawa awa anthu amene wawa akukhala moyo wa mantha wa chiopsezo tangoganizani ngati community ine akwanisa kukaotcha nyumba zawo ndikuwaotchera katundu wawo winanso ndikufa konkoso ine simungakhale ndi chisoni aku area asate kodi mukuti chani kumene kwa IG ndi mtundu wanu apolisi wa akupitirizabe kukhala moyo wa mantha tikudziwa kuti ali ndi ma shortfalls yawo koma mukanaganizira inu apolisi amene wakuchokera pa 22 December 2024 nyumba zitaotchedwa katundu ataotchedwa ndipo kana lero lisi munachita even compensate anthu aja akukhala alibe ena mapoto ena ndowa akukhala muzinyumba zomvesa chisoni munati mukalowemo nyumba yawo apolisi wina nitapita kukaona napeza kuti amagona pa nsalu alibe even blanket amangopulumukira kuti kumene kujako kumakanjira pena ndikotentha koma mukanayang'anira ndikuwaganizira apolisi amene wawa kuti no iwu si moyo wabwino nkhani ina imene ndikufuna ndiyilankhule mama wauno ikupita ku Ministry of Education makamaka kwa Abright Msaka kunena kuti ku Kang'oma Day Secondary School uko kwachiuzira kwa TS Sabango kunamangidwa sukulu koma chifukwa cha ndale sukulu imene ikusalidwa
ili ndi ma facilities sukulu imene ya Kang'oma Day Secondary School ku area 23 ili ndi china chilichonse including boarding facilities. Koma munati mupite kumene mukapeza kuti asikana amene anamangiridwa boarding facility iyi amapanga renti, ndipo kuli uhule wa zaoneni ana amene wasali sefu akumakhala kuma safe boarding. Mukanaganiziratu kumene koko kuti mwina kapena makolo awo azilipira kanga chepe, koma anawa akhale mu kampasi, kusiyana ndi kuti anawa azipanga safe boarding. Mwana tiwopanga safe boarding samakhala sefu, and izi zimangochitikira kuti mwina makolo asimidwa. Koma mukanaganizira makamaka a girl child, kumuganizira kuti kodi mwana amene iyi akhala ndi sogolo lotani. So tikupempheni inu wa ku Ministry of Education kunena kuti mukanaganizira ku Kang'oma Day Secondary School kwa Chiuzira kwa tiye Sabango ku 23 uko kumene sukulu inamangidwa yokongola kwambiri kuyipasa boarding facility, monga mmene timanenera za boarding facilities ena ngati imene ilili ya ku Chikwawa North, komanso ma boarding facilities ena amene takhala tikulankhula masiku apitawa kunena kuti no, mukanaganizira kunena kuti uko ku Kang'oma Day Secondary School kumene kuli boarding facility ya asikana, mukanaganizirako kuti musegule boarding facility imene asikana akhale safe. Nkhani ina imene ndikufuna ndikupasireni mama wa uno ndisana kupaseni satane wa program imene tayiyambisa ya Operation Bweza Ndalama Zanga. Tikufuna ndikukambireni za Nsanje District Assembly kumene kwabedwa ndalama zimene za 2024-2025 budget season zimene zinali ku council, zinali ku assembly ya Nsanje. Ndalama zimene zatapita a minister anakalamula kuti ndalama zimene zipite m'maodi muchitike zitukuko zosiyana-siyana. A minister of local government a Ben Phiri atapita ku Nsanje kwakhala pa meeting, anapezeka kuti kumene ku Nsanjeko kuli ndalama zimene zinasala za mu budget ya 2024-2025 budget season, ndipo analamula kunena kuti ndalama zimene zipite m'maodi zipange chitukuko zosiyana-siyana. Koma tikunena pano pa ndalamazo zinabedwa zonse, ndipo mukuyenera mudziwe zimene za minister kuti mukunamizidwa ku Nsanje ndalama zinabedwa. Even matiye ambiri akumene kwa kudandaula ndi mmene zimayendera ndalama ku Nsanje, zikapena ndalama zimene zikuyendera ku Nsanje. Kuli zachinyengo kwambiri akuluakulu aku assembly akumaba ndalama zimene za abalemera agula masiyenta awo amangamanga nyumba. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Kwati tuti kamanena kuti nkhani ya corruption, sikuti ati nkhani ya corruption ili pamozi pokha, ili tumambiri tu. Olotapita ni kuje ni ku Sochi Police, mukaone mezi majitikira kumene koko ku Sochi Police umene kujako kakhala kumwaperekedwa ndalama ndi ya minister kuti anthu apa ujeni apa PTS aje bwino. Koma ndalama zimene zinapereka minister zokwanira 7 million zimene zijazo zinadyedwatu anazitenga apa Sochi Police as mother. Komanso ku Chirobwe Police kunaperekedwanso ndalama ndi a minister achisale kunena kuti akuathokoza aku Chirobwe Police pogwira ntchito yotamandika. Achisale anapereka kumene ko ndalama mamiliyoni kuti anyamata kumene kokupa polisi panepo agawane. Koma munapeza kuti a Sochi Police akulu aku Sochi Police anazilanda ndalama zandikuzidya. Ndalama zinali zokuti agawane komanso kuti azithira mafuta. Ananena kuti ya iniyo mulianda ifeyo ndipo ndalama zimene zibwereseni. Choncho inu achisale kumene muliko muziwe kuti ndalama zimene munapereka zija munakapereka kujeni ku Chirobwe Police anazilanda anthu aja oti pakali pano anthu aja anasala opanda anything, alibe china chilichonse, ali ndi zero tambala. Operation manager kuathokoza a polisi apa Chirobwe pogwira ntchito zimene zinadyedwa. Komanso ndalama zimene munakapereka ku PTS mutapita kukacheza kuona mmene anthu akupangira training, munaperekanso ndalama kuti anthu asiye kudya mbwanda, azidya kanyama masiku awiri atatu. Ndalama zaso zinalandidwa ndi apa Sochi Police. So nkhani ya ku Nsanje ni nkhani ya serious kwambiri.
imene mukuyenera kuti inu aku local government komanso ACB muifufuze kunena kuti kodi ndalama za 2024-2025 budget zinapita kuti ana achita sideline mafumu sakuziwa china chilichonse matiye akumeneko ndalama zinabedwa ndipo muziweni matiye aku nsanje kunena kuti ndalama za anthu anu zinabedwa. Anthu akukunamizani ngati kuwikeni ku council kuli ndalama koma ayi anthu akupanga za uchisiru kwambiri nkhani yokuba. Lero tafuna tipereke ma updates nkhani zimene ndakhala ndikupereka ndikulankhula masiku apitawa. Nkhani yayikulu imene inakula kwambiri ndi ya mwenye wa Kulimbi amene anamenya akumamenya Malawi wankhanza kwambiri, amene anamenya nyamata odyesa mbuzi pakana ndikumukomola komanso kumuopseza mwana wina amene amachokera ku Thondwe ndikumuwuza kuti iwe chita drop mulandu oti mulandu wa nyamata wina mwana uja anakauchita withdraw. Tikunena kuti zimenezo zikuchitika kumudi ku Blantyre Kulimbi kumene mwenye wina wankhanza kwambiri ochedwa Maulana akuwapangira nkhanza wa Malawi. Pajatu kuno ku Malawi timasekerera anthu obwera Amalawi samakhala ngati muziko lawo otero kuti anthu ngati amenewo sangakhalenso ku polisi. Kodi inu mwadziwa kunena kuti mwenye amene uja anatuluka lachinayi lathalo koma mulandu tu atawuvomera. Kodi munthu akavomera mulandu kuti eye nachitadi zimenezi masa amamuuza kuti tiyeni mukakhale ku rimandi tidikire siku la judgment tikupaseni sentence, koma mwenye amene atavomera mulandu pamaso pa maloya ake. Ndipo zimenezi zimachitikatu mazulo wa siku wa lachinayi lachitatu atamukana bero kunena kuti bero izakhale lachisanu, koma mwenye amene madzulo anapita maloya achi ndikukamutenga magistrate ndikukagamula mulandu ku magistrate ku madzulo anthu onse ataweruka ndikunena kuti iwe zipita kwanu ngakhale walandira wavomera mulandu. Kodi ukanakhala iwe osauka iwe wakuchitipa iwe osauka iwe wakunkhotakota osauka iwe wakumzimba osauka iwe wakujenda kurumpi osauka iwe wakukasungu kumchinji kuphalombe kunsanje kuchikwawa utavomera mulandu kuti nabadi kapena ndinachitadi zinthuzo kapena ndinapha ungatuluke pasi pa bero so kuti ukagawe nyama? Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti amwenye amene anatuluka. Ndipo pankhani yogawa nyama ini yandikumbusaso mwaziwa kuti vumbwe prison abanyama mbuzi zokwanira 30 zimene anapereka amwenye nthawi imene yaidi amwenye okoma mitima chifukwa chikulitu amwenye okoma mitima anapereka nyama zokwanira mbuzi zokwanira 30 kupereka ku vumbwe prison ndicho linga kuti akaidi aje kumeneko. Akulu akumeneko ko anaziba mbuzi zimenezi ndikukapereka mbuzi zokwanira 5 zokha kuti mainimesi atani anjoye. Ndikuwauza ma juniors kuti azisende mbuzizi majunior akukwata zonyasazo za mbuzi za nkati anapezeka kuti akulu so azigawa naso mbuzi zija 5 zija ndikusalapo ziwiri. Ndikuwauza kuti atemako ni pang'ono iweso temako pang'ono kuti makota kg cholinga kuti mainimesi aje zinazo. Iyo ni nkhani yongodusiramu kunena kuti nkhani ya nyama ndiyoopsa, nkhani ya nyama ndiyokoma. Amalawi amati akaona nyama olo mutamva kuti imene ili ndi chigodola amadyabe basi chifukwa amalinga ndi agriculture akunena kuti mbuzi zambiri ndi zimadwala kapena zikudwala chigodola. Ndipo ku southern region ndi madera ena ngati kumulanje Chilazulu Tcholo sakuyenera kuti azidya mbuzi zili ndi chigodola, koma nthawi imene itaona amwenye akuloledwa kuti azichita slota mbuzi. Kodi kunotu ndikodabwisatu inu nomwe agriculture mukulesa kuti mbuzi zisamaphedwe chifukwa chonena kuti zili ndi chigodola, koma mukuwalola amwenye ndikumachita slota mbuzi zimezi motero kuti anthu ena atu alandira mbuzi adya mbuzi za chigodola. So izo kuzana kukhala zongodusa kunena kuti kuno ku Malawi ndi ziko lodabwisa kumene timakondera amwenye amene akupanga nkhanza. Mwenye wavomera mulandu wauvomera mulandu mama kuti mukamisiye kulimande kuchichiri ndiye mukumpasa bero kuti tiye uzipita uzikagawa nyama. Magistrate akulimbi ku Darton chinyengo chachikulu chimene chachitika ichi ndipo tikuyisatira nkhani imene CTC aya munthu wokuti wavomera mulandu koma mukumutulusaso. Munthu akavomera mulandu pa malamulo amayenera kuti amangidwe kapena ayikidwe kulimandi waiting for sentence, koma mwenye amene atavomera mulandu omumenya mwanandu kukomola basi munamuza kuti tiye utuluko zikagawa nyama.
kani ina imene tikufuna kukambirana lero ndi ya operation bweza ndalama zanga, ndipo ndikupempha abe Amalawi kunena kuti lero tikudikira 3 miliyoni yokuti ibwezedwe ndi anthu aku immigration amene titapanga kafukufuku tapeza kuti Amalawi ambiri munaberedwa ndalama zanu kunamiza kuti mupangiridwa passport ya 50,000 koma munthu kumakapereka 350, munthu kumakapereka 800,000 kuti upeze passport. So mchitidwe onunkha ngati umene tikufuna tiuthese muno m'Malawi, ndipo ndikufuna ndinene nonse Amalawi amene munaberedwa mapasipoti, imbani foni kwa president wanu ndipo tayamba ujeni kulandira mafruits abwino. Lachisanu talandira ndalama zochuluka, lero tikudikiranso ndalama zochuluka kuchokera kwa anthu aku immigration amene ati akane tikungolemba mayina awo ndikumakapereka kuboma kwa achisale komanso amukhito kuti anthu amene wawa atani adile nawo, koma kwa amene akuchita cooperate mayina awo sitikupereka, ndipo ngakhale aboma sakwaziwa chifukwa akupanga mwachilungamo kuti operation bweza ndalama zanga ziyende bwino. Ndipo operation bweza ndalama zanga imene ikupitiriranso tikatha kumene kutipitanso ku polisi ku area sate. Muziwe zimenezi kuli apolisi ena amati akakunja kukangocha basi azingobera anthu ndalama m'misewumu. Even milandu ina yonena kuti si crime ndi ya civil, apolisi ena amapita ndi futi kunyumba kwa munthuyo basi kukamuopseza munthuyo ndikumulanda ndalama zake. Even olo anyamata omweyo amasiyenda komanso amaminibus ochoka makamaka Mulimbi kupita ku boda kapena kumulanje boma lokutcholo amati akapasidwa GR akangofika ku Luchenza kumene kuku GR imene imang'ambidwa ikang'ambidwa ndi apolisi amene amalikulu aulili ku Luchenza amapasaso GR ena kunena kuti anzawo amene analembera GR si abwino ndi afeki ndi iwo apase zina ndikuwachajanso ndalama zina, komanso amapita kuseri kwa minibus kuja ndikukalandiranso 10,000 yapadera. Uku munthu wapereka 15,000 GR mukufika mujeni mu Luchenzamu kapena mwachinakanaka ndikumulanda GR ja ndikuying'amba ndikumulembera ya 20 ndikumuzanso kudipereka kuseri ku 10,000. Chitidwe umene tikufuna nonse iso amene mwakhala mukuberedwa kuzera kwa apolisi muziyimbaso foni kwa president wanu, ndipo apa komati achichita kulengeza siku lache tikufuna tithane kaende aku ujeni awawa aku immigration and even iso ku MRA tilo wankoso chifukwa kumene kukuliso nchitidwe wina wokuba umene munthu amati akagula zinthu zache ka galimoto ka njinga ya moto akalipira duty ikafika nthawi yokuti akalandire CCC Customs Clearance Certificate kumene koso akumamulipirisa yeti CCC yo ndi aulere. Izinso tikufuna tiziwe kunena kuti tiyenda monse, tiyenda tikachoka ku immigration tipita ku polisi, tikachoka ku polisi tipita ku MRA, tikachoka ku MRA tipitaso ku road traffic. Kodi operation bweza ndalama zanga tusikupanga zocheza andi ndikondwere kwambiri kuti talandira support kuchokera ku boma kwa ma ministers komanso ku area sate apolisi so atipasa support kunena kuti ujeni initiative imene ndi yabwino. Iyi ni njira yokhayo tingathesere katangale muno Malawi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.